päris rännaku . nii , Villeri hooaeg algas , see tuleb tasub linti võtta , kurat . paar sõna . ei no mis see paar sõna , no kurat , ei no füüsis on hea , vormikõver on , ütlen sirge ütlen sirge et ei , eesmärgid on suured , et no treenitud on siin eelnevatel aastatel palju ja mis ma oskan öelda , et kuradi lihtsalt mine ja sõida no. mees on rääkinud